Governu komemora Loron Mundiál Juventude tinan 2024, ho tema globál Dalan Dijitál Foin-sa'e nian ba Dezenvolvimentu Sustentável ho atividade Marxa Saudável. Selebrasaun Loron Mundiál Juventude ne'e hala'o iha resintu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAK, Bidau Lecidere, Dili, segunda-feira, loron 12 fulan Agostu tinan ne'e. Diretór Nasionál Juventude, Filminho Dias Quintas hateten, loron 12 fulan Agostu ne'e sai Loron Mundiál Juventude ne'e deside husi Nasoins Unidas no interesante tebes, tanba tema tinan ida-ne'e foti kona-ba dijitalizasaun teknolojia no informasaun ne'ebé mais avansadu iha mundu ohin loron. Portantu, kriasaun konten kriativu iha plataforma média sosiál ohin loron mundialmente juventude sira barak mak halo. No hetan benefísiu husi utilizasaun média sosiál hodi fó rendimentu ba ida-idak nia an, inklui loke kampu de traballu. Juventude sira tenke aproveita, tanba ho avansu teknolojia dijitál iha era dijitalizasaun ohin loron, oinsá mak bele muda mentalidade, aproveita kria konten kriativu sira ne'ebé hetan osan, sei halakon valores kultura ne'ebé Timor-Leste iha nanis ona. Ita-nia eventu ne'e ohin ne'e maka maninia rohan ona. Ita hahú kedas ita-nia atividade lubun ida husi dia 6 to'o mai dia 12 de Agustus. Eventu ida hanesan kriasaun konten kreatór, ida tan ba kompetisaun TikTok, ita sei anunsia ninia rezultadu. Ita iha diskusaun no painel, ita iha seminár no diskusaun painel, ita hala'o tiha ona. No eventu lubuk ida, ida husi UNDP, co-creation, ita halo tiha ona. Ne'ebé agora daudaun ita hamutuk iha ne'e, ita atu asiste dala ida tan ita ninia rezultadu husi kompetisaun TikTok no kompetisaun ida seluk tan. Di'ak, ita-nia mana ohin temi tiha ona, ita-nia tema internasionál ba foin-sa'e tinan ida-ne'e, Joven Dijitalizasaun ba Dezenvolvimentu Sustentável. Ita-nia Exelénsia Ministru mós temi tiha ona iha seminár no diskusaun painel iha dia 8 liubá, ne'e mós hatete tiha ona utiliza do internet ida saudável, internet ida pozitivu. Utiliza internet ba ida buat ida didi'ak ninian, labele ba fali ida negativu ninian. Ne'e ita ninia Sua Exelénsia Señór Ministru hatete atu ba ita-nia joven sira, ita-nia foin-sa'e sira, ita-nia otas nurak iha territóriu tomak. Ba dala ikus, atu hato'o ha'u-nia agradese wa'in ba ekipa tomak ne'ebé bá hola parte ba eventu ida-ne'e. Hahú husi preparasaun to'o realizasaun. Ha'u-nia agradese, ha'u-nia kongratula ba ita-boot sira. No partisipa iha komemorasaun Loron Internasionál ba Juventude ne'e maka reprezentante husi UNFPA, UNICEF, World Vision, Plan International, TIC Timor, ANC, no estudante sira, tantu husi sekundáriu no universidade sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.